Aji la video tu ekdam interesting hobole ase de. Etu khan aji apni khan etu video tu sa nai koile tu apni khan loss hobole ase. Hello family members and friends. Aji tu ami khan olop side te ahina ase, kiyane bishi gorom ase. Apni khan eni sabo pare etu, nazara olop dekhai dibo. Etu Pakti Valley te ase, Makharong village. Bishi gorom ase aji tu. Etu karne eni olop hawa khabo karne yate ahina ase. Etu nahona olop piche te ghor te jai na aji video banabo. To aji la video tu ekdam interesting hobole ase de. Etu khan aji apni khan etu video tu sa nai koile tu apni khan loss hobole ase. Kiyane ami khan aji etu ami khan kina na home based business kuribo. To home based business kurile tu bishi ase, alag alag ase. Hoile etu la tu ekdam bishi bhal business ekta ase. Ami bi etu kuri thake. Etu karne apni khan ke bi ami bhabna tu apni khan ke bi janibole dibo etu. Aro apni khan bi hekai dibo koina aji etu ami khan jai na etu video banai na apni khan ke dikhai dibo. Moi etu olop sample olop lui na ahina ase apni khan ke dikhabo karne. Etu khan tu home based handcrafted soap ase de. Ya, aro etu tu coconut oil para bana ase de. Shape khan bi alag alag ase, size khan alag alag ase, design khan alag alag ase. Etu ami khan la upor te ase, star shape khan ase, aro heart shape khan ase. Alag alag ase. Aro etu eni simple pack kuri loise ami khan. Ena ena jabole di ase, etia tak toh ami khan bi. Sabun khan etu khan alag alag ase. Strawberry ase, aloe vera ase, lemon ase. Aro tai khan la, etu tai la gun toh na bishi bhal ase de. Ekdam strong bi nohoi, mild ase, aro bishi soft ase. Apni khan etu cholai na saile janibo. Etu ami khan toh etia tak toh Bhandari, Sanis, aro Foothill, Pakti, tate toh ami khan, ami para jai na door to door home delivery kure. Apni khan ke etu side tu olop dikhai dibo. Etu la side te jaga tu bishi sundor ase sabole. Etia olop thanda howa ase de. Etu sabun sabi. Ai, sabole ekdam khabo mon jai de. Ami khan Makharong village, Pakti Valley, under Wokha district para ami khan ghor para banai. Ena hoina ghor para banai na ami khan market te jabole de. To aji ami apni khan ke dikhai dibo etu ami khan ghor para kinaka banabo aro ena hoina home based business kuribo pare. Ena hoina etu material khan ki ki lagibo aro kina banabo lage etu ami apni khan ke dikhai dibo aro description te bi ami material ki ki lage etu lagai dibo. Apni khan etu video tu skip nokurina sai thakibi. Aro ami koa nishina etu ami khan ghor para ekdam organic chemical bishi nahali na etu banai. Etu ena hoina ami khan ke bi apni khan ke dikhai dibo aro apni khan jodi apni khan bi interest ase, apni khan bi enaka etu bhal para training kuribo mon thakile toh apni khan contact bi kuribo pare. Aro ena hoile bi YouTube videos khan bi bishi ase. Hoile etu ami khan bana tu ingredients khan toh alag alag thake. Etu karne jodi apni khan etu apni khan bi home based business start kuribo na interest thakisile toh ami khan ke contact kurisile toh ami khan apni khan ke free training dibo. Aro etu ekla nohoi na, etu khan la material khan ki ki lage sob Amazon te pai jabo. Aro etu la product toh, etu soap base toh apni khan bishi loa ase koile toh etu toh bulk para lobo koile toh etu toh ami khan direct company lo link kurina loi. Hoile bi apni khan eni home base apni khan use karne olop lobo koile toh etu link toh ami description te di dibo. Apni khan tate para jai na check out kurina sabo pare. Etu sabun sob alag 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 design ena banai na ase. Aji tu eman banai nai, olop video karne olop banai se. To sabun banabo koile tu etu apni khan etu chips te pai jabo de, eni kilo na de na, online te pai jabo. Etu lage, etu coconut, pure coconut para bana ase. To etu la piche te apni khan etu tala perfume lagibo, aro etu la piche te color lagibo. Etu la piche te aro etu silicone mold khan, etu khan bi online te pai jai. To silicone mold khan lage. Etia karne tu eni etu video karne ami olop banai na apni khan ke dikhai dibo. Aro la piche te steel la cup aro ete cotton etu para olop dangor ete pani hali na. To ami khan ki kuribo, first etu la toh soap base toh ete daba te ete dali dibo. Cup te dalibo. Ena cup te dala piche te eni etu video karne ase. Olop bi dali nai etia toh. Etu cup te dala piche te ete ena lagai dibo. Aru ena na etu gorom kuribo. Etu asti para melt hua ase etia. Etu jitia melt hoi jai, etu jitia ami khan etu keep, no, stir kuri thakibole. Etu toh bhal para melt hua nai. Toh aji ami koa nishina aji toh ami khan etu strawberry flavor banabole ase. Aste aste para melt hoi ase. Etia boil ase. Ena stir kuri thakibo lage. Toh moi color toh dali dise. Aji toh ami koa nishina strawberry flavor dali dise. Toh olop piche te etia taila etu perfume toh dali dibo. Aro jodi apni khan etu natural, ekdam natural lage hoile toh, etu food color nahalile bi, etu neem la pata hoile bi, nohoile bi aloe vera hoile bi, taila juice khan extract kurina, dali kena, eni color nahali na bi, eni taila soap paste la color para bi lobo pare ase. Color dalise, strawberry la color dalise, aro ena hoina yate perfume tu dali dibo taila scent para. Strawberry la color lagai dise, etia etu taila scent dali dibo. Then aro bhal para melt hoi dibo. Stir kuri dibo. Hoi jaise, pura melt hoi jaise. To ena hoina ami khan etu mold te dali dibo. Color tu moi olop hi dali ase, eman color dala nai. Na, adha ghonta nishina rakhibo. Etu suka piche te ami dikhai dibo de. Mold te 1 ghonta nishina rakha piche te, nohoile adha ghonta 1 ghonta rakha piche te ena hoi jabo. Moi aji color tu eman dala nai. Eni etu sample karne banai ase. Etu shape tu alag alag ami khan silicone mold khan kini na alag alag shape thake na, ena banabo pare. Ena piche te packaging kurina market te jabole dibo. Shape alag alag ase, size bi alag alag ase, etu khan tu packing kurise, pack kurise, etia bazar te jabole ase. Aru apni ke dikhai thake de. Etu khan tu packing kura nai. Size, shape, price bi alag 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 ase. Aji ami ekta kotha kobo mon thaka toh, especially ami khan ajikali la youngsters khan toh bishi sorom lage. Aro like eni marketing kuribole aro saman khan bikiri kurina jabo, manu la ghor te bikiri kuribole takhan toh sorom lage. Aro takhan toh bishi chutu bhabe etu khan toh. Hoile bi ami kobo mon thaka toh, eni ki ki la kam hoile bi eku chutu nai de. Etu karne apni khan jodi etu video sai kena apni khan bi home based business start kuribo mon jai, ami khan ki kuri ase etu apni khan interest thakishe koile toh ami khan ke contact kurishe koile toh ami khan virtually free training dibo. Aro etu ekla nohoi na ami khan etu raw materials khan kuti kuti para loi, kunba toh ami khan Amazon para loi, aro kunba toh direct company lo link kurina loi. Etu ena hoina ami description te di dibo, apni khan check kurina sabi, aro apni khan ami khan ke contact kuribo pare de. Apni khan etu video sai kena encourage hoise, ena hoise koile toh apni khan morom para subscribe kuri dibi aro share kuri dibi, etu ena bi janai di ase. Thank you.